thok ya hinma hai kwrwi do kok. Amo hai tabuk jemon Simna o hwnkhe MLA bo chini Tipra Mothani yagono, MDC bo chini Tipra Mothani yagono, block chairman chini Tipra Mothani yagono. Oro khe chini MDC bo chini yago, block chairman hwnkhe BJP ni yago. Tabuk chini bo chini borok na chini da Prashanto bo IPFT ni MLA bo, bo IPFT ni MLA ya, bo BJP si. Agreement bo BJP wngjak, but officially bo BJP hinwi bwskang nukjakya. Miya dora nuk, social media nukta nukna Surma bo jiti phaimani boni BJP rok bo aro rong letter pad thwng mwsai tongo. Tei uansuk di, Tipra, IPFT ni kuno ostitto kwrwi. IPFT ni kuno ostitto kwrwi. Khoroksa IPFT ni MLA BJP sok thangwi, aro BJP rong phulwi tongwi tongwi. Hwnkhe amo haino, chini aro kwbangma bo borokno IPFT khlainai chini age je, chwng Tipraland hamjai je choba khlainai, chwng bai je choba khlainai, lukurokno bo misguide khlai yakoi, BJP tlang kaisa chokra swnamwi tongo, abo IPFT leader no abo sai tongo, sojjong yang jai borok, immediately borok Tipra Motha phaibaina bagwi jotono tiyar wngwi tongo. Abo chwng joto kami kami o jodi je IPFT khai tongkhe, borok chwng khabai ma lamsoknai. Tai hwnkhe abo chini o choba je chini choba Tipra Mothani choba ya. O choba khe chini sara Tripura ni Tiprasarokni dopha mwthangnani choba. Aboni bagwi bubagra bar bar sai tongo, "One last fight, one last fight, one last fight." A one last fight ni meaning tamo? O fight o chwng kwplai wngkha khe chini dopha mwthangjak sinai. Aboni bagwi chwng o one last fight o chwng khom khom khai joto Tiprasa thansa khai chwng aro chwng choba khlaina nangnai. Aboni yagulo chini je 19 tribes bisingo chini Santal tongo, Munda tongo, Urang tongo, Jora tongo, kwbangma chini Adibasi tabuk tei bosongo tongo. Borok bo deprive wngjak. Aboni bagwi chini bubagra tamo uansukha. Aswk bosor chini Adibasi lukurok kebo borom liya. Tabuk chwng bwskango thanai election o nugwi mankha na, Surma AC je reservation seat o chini takhuk khoroksa Adibasi community ni takhuk Baburam Satnami no chwng candidate rikha. Je jaga o waisa mano regional party contest khlai rikho. Keba Tripura ni puila history omono je khoroksa regional party unreserved seat o thangwi contest khlaikha, abo kaisa AC reservation seat o thangwi. Kendra nukha na, chwng second position o tongo, aro tumung jodi CPM disturb khlai ang hwnkhe, chwng aram se chwng aro chini Adibasi takhukno chwng khoroksa chwng MLA samni makhamu, phiyaba chwng belai khajung nanai kok. Omo sara Tripura o kaisa message rwkha, bubagra thansa ni khorang tamo hin, bubagra thansa ni power tamo hin, bwskangni je phainai 2023 election o, a je Surma je AC seat o chwng 100% ya, 200% aja Tipra Motha kwplai wngwi a jaga chwng chini MLA swnamnai. Abo se kok. Gaman haino. Abo IPFT no to ostitto kwrwikha. Kwrwikha, kwrwikha. Tai je IPFT ni tongmani to BJP si. Ga BJP rok tam khlai tong, tabuk chini Ramchandra Ghat o borok IPFT wngwi BJP no habrinani borok kaisa sorojontro swnam tongo. Abo chini lukurok belai kheno husiar ma tongnai. Chwng oro chwng kebo party khainani kebo interest kwrwi, oro kebo party khainani phaiya. Party khainani phaikhe chwng CPM khaima khamung, BJP khaima khamung, chwng Congress khaima khamung, Trinamool khaima khamung. Tangwi chini bubagra khoroksa raja twtwi, khoroksa national party o khoroksa chehara kaham wng tongmani, je jaga o national ni khoroksa leader kotor wng tongmani, a jaga tangwi aboni yakarwi bo tini regional party samna nangkha. Bubagra bar bar sai tongo ai Congress tongphuru bo. Puila jati ulo party. Puila omono je Tripura history o khoroksa national party o tongwi Tiprasa regional kok sanai khai khoroksa leader tongo omo ga chini Maharaja. Bini mate kebo kwrwi. Borok bo sai tongo je jaga kwbangma buini dophani borok rok sai tongo. Bono puila swkang buini dophano wanjwi dopha rokno puila jati ulo party ni kok borok sana phwrwngnai chini bubagra khoroksa no. Tei kebo kwrwi kho. Ma hinkha bwle Subal Bhumik somo puila jati ulo party hinwi. Thanai election o government bubagra tamsa. Jesa party ban tongdi, je party o tongwi nwng jodi dophani kok saimai hwnkhe, nwng aro party o tongnani kunu odhikar kwrwi. Nwng je party o tongwi tongo, je party o samung khlai tongo, dophani bagwi samung khlai tongo, phiyaba nwng dophani kok se ma saya hwnkhe, nwng lukuni bagwi se nwng samung ma tangya hwnkhe, nwng aro tongwi tamo khlainai? Abo bubagra bar bar sai tongo, puila jati ulo party. Jephuru ani jati khom khom tongnai, jephuru ani jati khamkhrak tongnai, jephuru ani jati safe and secure tongnai, aphuru nang a party khlainai. Tobu jodi a party o kwrwi hwnkhe ang tangwi tong khlainai. Abono tini bubagra. Joto raj poribar tini national party mang khlai baikha, phiyaba Tiprasa o khoroksano chini bubagra raja, je raja national party yakarwi regional party khlainai, obo wngkha chini bubagra Maharaja Sri Sri Pradyot Bikram Kishore Manikya. Bo simino. Tini bubagra ni tamo obab tong? Chana nwngnani kuno obab kwrwi. Je jaga o chini bubagra o, chini bubagra bisingo, je omo hai khe chini o sacrifice khai tong je raja obab tamni hin siya, kosto tamni hin siya, phiyaba bo tini chini a kosto no soi, chini kosto no horwi bo tini chini bai samung khlai tongo. Goja chukjak logri mengnai ba. Je raja obab tamni hin, kosto tamni hin, hamya tamani kwchapnani borok aswk abos khe tongo, borok je raja rok, borok o meaning bujiya. Phiya ba tini bubagra chwng chini slai double tamo triple chwng bubagra yakung yapha tongnani hasijak kono swk phano chwng samung khlai maya kho, je bubagra chini bagwi samung khlai tongo. Chanani jora kwrwi, thunani jora kwrwi, nwngnani jora kwrwi, buma bai kok salai tongnani jora kwrwi, takhuk bukhuk bai malaini jora kwrwi, omo hai khe tini bini life no sacrifice khlai bo chini bagwi choba khlai tongo. Sakni rang khibiwi, sakni kolom khibiwi, sakni phan khibiwi, bo tini choba khlai tongo. O jorao nwng ang joto Tiprasa logi ringkhai chini bubagrani je Greater Tipraland chobano tei kebo kasui dani maliya, 100%, 200% guarantee and warranty bwskango bubagra chini bagwi chini chobao apply khlainai. Ani bai bubagra sai tongo, "कुछ ना कुछ तो हम आप लोग के लिए दे के जाएंगे।" Tangwi bubagra samung bai proman riwo, bo 12ta baji bai proman riya. Hani jorano 2018 ni election o BJP IPFT ni je promise khlaimani no nugwi mankha na, tamo sa aphuru o BJP rok tamo sa, chwng tumung jodi phaikha hwnkhe nok nogo chakri chakri manai pho. Tei rega hwnkhe bwswk manai samo 300, 340. Mano mankha kebo rega 340? Maya? 12ta baji. Nga bridho bhata bwswk manai hinsa? 2000 hinsa o. Mano mankha? Maya. Nga tini IPFT BJP sorkar phaimani almost 4 and half years complete wngwi thangkha, tei half year se eba 6 months se tongrwk sio. Nga ase mai rimani promise rimani to 12ta baji no. Yaba. Tini bubagra tamo sa? Bubagrani je hamjakmani kubui proman. Chwng borok borok chwng chini mokol bai srai srai khe chwng nugwi mankha. Norok ang kisa cheri khlaina muchung. Thanai jorao CAB bill ni bagwi protest khlai phuru chini bubagra, chini CAB bill protest khlai lai phuru a jagao chini je takhuk jong khorokba ulori. Bubagra je CAB bill no kasulai phuru. Protest khlaithani, khaklap twi guli laikha, yakung twi guli laikha, police je bujak kha khlaiwi chini takhuk song Dosram o je protest khlainai rokno. Chwng election phai phuru, election swkang Tipra Motha rok, chwng election o jiti hodi, haikhe nono chakri nai chwng kok rimano tong. Kwrwi, kwrwi bwle? Yaba, bubagra tamo, chwng jeboni Tipra Motha phaimani yagulo, bubagra tamo saka? Je borok dophani bagwi khaklap chakai guli lairi mannai, je borok dophani bagwi khaklap thwi yori mannai, bo sabo? Chini Tiprasa bwle? Bono chwng borom riya khai samno rinai. Aboni logi logi no Tipra Motha phaimani logi logi no bubagra khairokjakmani bagwi, kubui leader rokno borom rimani bagwi bubagra bono job ni offer yaphar rimani nukhuna bwle? Gabon bubagra kubui, bubagra kun dino 12ta baji kok saya. Thanai jorao IPFT ni bagwi choba khlaithani, chini da Prashanto ni MLA charna bagwi choba khlaithani, chini takhuk Kobirmoy Debbarma chini Lankapurani bo kokjakmani to norok muitu tongmani bwle, kokya bwle. Kintu bo jebro kokjaka bini yakungni bekereng choi thaka, bini yakung bekereng chowi bini rod thepajak bisingo, bisina klaijak, bo chukjakya. Bono ang sak bai thango, bono chubakha. Doctor naina bagwi chini Maharaj chubakha, chubakha, amte saibo kulpaya, bolaibo kulpaya. Amswk chini maya gwnang bubagra, bono chubaman bisingtwi bono hamrikha. Eba, chini election swkang, chwngno Tipra Motha vote de, aboni pore chwng government job re hindi mata tongkok, kwrwi. Eba, chini bubagra bwswk kubui hamjakma naidi. Je borok nijini dophani bagwi se yakung guli se mane, khaklap guli se mane kai, chwng bono naikhe sabo nainai ba. Omo hai khlai chwng chini takhuk Kobirmoyno khairokjagwi chubachu ni bagwi chukjaya nukhungno cholithung hinwi chini bubagra khairokjagwi chwng bono nogo thangwi job offer toni ri bwle. Phiya ba, thani jora tamsa chini MLA kaisa press meet khamang khnakha. Chwng bo rikha bwle job hinwi sao. A je hospital o je contingency fund bai je 3 mas pore ekbar, 2 mas pore ekbar a rang tongmani abo kuno job ya, abo tatal. Yaba chwng job rimala abo le 5 bochor pore khe bo regular bo wngnai. Je samani, je borok samani job ri tongmani hospital o nok pharnani riwo, abo buini kisa bekereng kusupjak khe khibri ma kwrwi da, abono thumwi rimani se abo. Contingency fund bai 3 mas pore ekbar, 4 mas pore ekbar khai abo 3000 taka thumba, abo chakri ya. Kintu amtwi khe lukuno ta thokoi. Eba bubagra le amtwi thokoi man kwrwi. Bubagra kubui be proman riwo. Eba omono chini bubagra kubui. Bubagra no tamni offer rikha? BJP rok to bubagra no humki ribo kasui maya, dhomki ribo kasui maya, pal bai bo kasui maya, kok bai bo kasui maya, rang bai bo kasui maya. Bubagra ni phan abono. Ang bego o jora chwng joto Tiprasa thansa hwnkhe chini bubagra choba tei kebo kasina rwngmaliya. Chini bubagrano BJP rok tamo offer ri, nwng Nirmahal phirogwi naphidi Maharaj, nwng Ujjayanta Palace phirogna haphidi Maharaj. Nono Rajya Sabha ni MP rwi kendro montri swnamnai, nono bwskango mukhomantri swnamnai, tobo nwng Greater Tipraland ta sandi, BJP join wngdi. Bubagra tamo sa, ना, मुझे कुछ नहीं चाहिए, मुझे सिर्फ अपना लोग के लिए अधिकार चाहिए, पॉलिटिकल राइट चाहिए, फंडामेंटल राइट चाहिए। Obo chini bubagra demand. Obono kubui leader, je leader no rang bai bo pai manya, mai bai bo pai manya, kok bai bo mechen manya, ain bai bo thoki manya. Obo khe chini bubagra. Aboni bagwi ang obo kokno bar bar salai muchungo. Jora tongsani kha siliya hwnkhe, chwng hai odom jati o prithibi o kuno jaga rok tongman. O kokno bar bar ma sao. Aboni bagwi tini o jora je leader Tripura hao simiya hayung kotor gwnangwi chini bagwi choba khlai tongo. Bo saichungno guri tini chini bagwi khorangwi tongo. Je jora saichung sori hamya wng tongtwi phano chini bubagrano chwng omo hai khe chwng tini choba khaima nuk tongkhe o jora chwng bono logi samno logi nai ba. Aboni bagwi chwng belai kheno khatungjanai kok. O jora chwng bo CPM khaio, bo Congress khaio, bo BJP khaio, bo IPFT khaio hinwi walai bulai toklaiwi kaklai tongnai jora ya. O jora khe phaidi chwng joto Tiprasa joto logi rwlai chini Maharaj no. Obo se chini kok. Tini Sudhir Rai Barman nukha bile, buini dopha rok bahai khe thansa khe Sudhir Rai Barman no jite, hari jite bono jite ri narwgo joto wansa thansa khlai. Abono bong leader ni bono songo. Nai chwng chini Maharaj no, chini hani bubagra no tang chongmai wngnai ba. Tamo chwng chini bubagra logi rimai wngnai ba? Je raja chini bagwi aswk kosto sacrifice khlai tongo. Niji sori hamya twi phano se, norok thangnai jora nukma khna bubagra sori hamya barsa ILS admission na twi se. Tol phano bisnai kwlaijak twi se bo, ano surma twi di sai. Bo omo hai leader chwng bono mankha ba? Je leader kaham kwrwng tongwi se area guriya tongo leader. Je leader kaham kwrwng tongwi se luku bai malaya tongo. O leader le sori hamya twi phano se ano surma twi di sao. Bo omo hai leader chwng bono mankha ba? Ani bagwi chwng belai kwpal kha. Je leader no chwng nukha, thanai je COVID ni period o hajar hajar borok no nijini pocket ni rang bai flight bai tubukha, train bai tubukha, gari bai tubukha, chwng nukha bele. Teibo basa basa leader je khoroksa khoroknwi leader chwng dophani bisingo chwng hamjak chongma leader chini bubagra bengni man chwng khnao. Teibo omor belai kheno chaya. Nwng tini a position tongwi mano, phiyaba luku chongma bai nwng a position, phiyaba nwng kunu din bubagra hanang bini omo khe nini odhikar kwrwi. Thanai jorao chini bubagra khuk di mwsa cherai khoroksa. Bubagra khub dukho nangjagwi kok saka. Chwngno belai khe bwkha yok kha. O chwrai je bubagrano putla bai lathi rinai, je putla soi khuk di mwsnai, bono corona virus jorao bubagra flight bai tumani tongo, bini rang bai si. Ga amsai khe akol kwrwi bo tang di hai si. Mairang chao mairang khiu tang di. Omo chini dopha birman tongo. Aboni bagwi je borok nijini buma bono borok ne siya bini kwpalo birman tongo. Aboni bagwi chini dopharok. Chwng agi jorao chwng nukha, CPM ni communist amalo Manik Sarkar, chini Maharaja, chini Rajbongso bai chini Tiprasano hamya samang, samang, samang halok swkakha. Chwngno nasilani phwrwngkha, chwngno hamjaknani phwrwngya Manik Sarkar. Manik Sarkar tamo phwrwng, "E raja tamo hai kwlangkha, e raja omok somok tamo hai kwlangkha." Chwngno ma poriya, ma chaya, gonga o, gonga hakoro tha hakoro bwtharkha, omo rwkhe phwrwngma, phwrwngma chini borokno chini raja bai chwngno chalikha. Eba kubui tamo chini lukurok aphuru sinani maliyani bagwi chini raja bai chwng chalwi thangkha. Eba jebo chini Maharaja chwngno kwbai khosa phaikha, kubuino phunuk phaikha, khairokmani bisingtwi chwngno bamkha, chubakha, khairokha, dumsakha. O leader chwng logi rikha, samno logi rinai ba? Kintu chini Maharaj, obono chwng sana muchungo. Manik Sarkar je chini Tiprasano omtwi khe je misguide khlai je chwngno chini Maharaj bai se halok swkana naikha. Obono chwng clear khe sana nangnai. Tumung jodi chini Maharaja Tulsibati school khulokya hwnkhe, borok chini borok school porikhamung. Tini Umakanto Bujung school, omor khulokya khe Manik Sarkar tini bo jagao tini bo poriwi tini oro mukhyamantri khamung. Tini chini airport jodi khulok hwnkhe chini Maharaj, tini boro airport tongma khamung. Kwbangma tini Maharaj no kwlangwi thangkha. Ha bebak chini bai kwlangwi thangkha. Phiyaba tini Manik Sarkar chwng phai, Nripen Chakraborty chwng bo chwng phai pura tos nos khe khibikha chini. Ya, abono chwng bujina nangnai. A jora chini borok political khaimang khaimang, chini borokno misguide khlai chwngno chini bubagrani halok bai chwngno swkakha. Phiyaba tabuk chwng kubuino saimankha, chini bubagra chwngno twi dulwi tongo, je bupha chini bagwi chwngno phiyoknani bagwi life sacrifice khlai tongo, jera kosto no kosto hinya, tini satung mati hinya, hapung mati hinya, bolong walong hinya, tini guriwi tini chini bai choba khlai tongo khe, chwng o jorano chini bubagrano yapharnai. Chwng nangkhe thwinai, chwng nangkhe langma rwnai, tobo chwng chini bubagrano paithak jora chobao kwplai wngnani bagwi chwng joto Tiprasa chwng logi ma rwnai. Obo chini kaisa paithakni swmai wngnani nangnai. Aboni bagwi chwng chini Ramchandra amchaio kunu chwng Bubagrani bade chwng kebono chwng aswk hamlailiya, abo chwng chini bwkhao swmai ma tangnai. Oboni chini paithak choba. Chwng omo request khaina nangnai. CPM khainai bangtung, BJP khainai bangtung, IPFT khainai bangtung, Congress khainai bangtung, Trinamool khainai bangtung. Tiprasa khe chwng bono kwbangwi nahadi, bono hamjakma kok sadi, bono thansani kok sadi, chwng joto thansa khe chwng bubagrano choba chwng kwplai mangnai. Muchungo hwnkhe apatoto nwng paisi khe puisa riwi a local somanda post no book khai tabudi, Greater Tipraland mama yagulo, bubagrani je paithak choba kwplai wngma yagulo, nwng aphuru CPM, CPM khaidi, abo chini kunu dukhu kwrwi. Tangkhe chini permanent solution wngwi thanai. Chini je chwng buibai satok bisi khlaijakmani, je sekjagwi tongmani, bujagwi tongmani, tokjagwi tongmani, aboni chwng bebak solution ajagno chwng manainai. Chini sal kwthang kwthang, chini takhuk Biswa Debbarma fireman-o bui togwi bwtharkha, chwng bichar da mankha, maya bwle. Thanai election jora ang muitu khlaina muchungo. Chini thanai ADC election ni counting nani salsa swkang, chini Mohanpur SDM office o, chini bubagrano silai bai kokhai attack khaikha, chwng justice da mankha, kebo da romjakha, romjak bwle. Hwnkhe arono chwng sanani muchungo, je jagao sabka saath, sabka bikas, sabka biswas hinwi sao. Bahai khe bo sabka saath wngkha ba. Tini Sudhir Debbarmano attack khaijakmani yagulo, tini logi logi no police rok jail o dakha, abo culprit no romwi bubagrano je attack khainani kebo da romjakha. Romjak bwle. Kai tini chini bubagra se chini justice maya, chwng Tiprasa bahai khe justice manai. Chini bubagra no attack khainai se tini kebo romjakya kho, chwng Tiprasa bujak tongmani bahai khe justice manai. Abo chwng chini bwkhao muitu tongna nangnai. Abo bwkhao chini swmai tongna nangnai. Kintu satokjakmano, cheklekjakmano, bujakmano, tokjakmano, kunu dino ta pokdi, bwkhao sudi. Aboni tit for tat, chwng abo chini justice bisingtwi chwng manani nangnai. Je borok satokjakmani history pogwi thangnai, je dopha satokjakmani, sekjakmani history pogwi thangnai, o dopha kunu dino mwthangjakya, o dopha komorwi thangnai. Aboni bagwi je dopha bwkhao satokjakmani bwkhao chuwi narwgwi o history no muitu khlaini justice ni bagwi chaitongnai, bo salsa yoknai ni yoknai. Aboni bagwi tini bubagra sai tongmole, ang nongthani mungsa nangya, rang bo nangya, ri bo nangya, mungsa nangya, norok je thansa si wngdi, hai khe chwng o hao chwng kwplai wng phinai phinai, chini hano chwng phirok mai phinai, chini odhikar chwng phirok manai, chini political rights manai, chini fundamental rights manai, o kokno chwng bwkhao muitu narwkna nangnai. Ang bai tini bwskang jorao tini kwbangma BJP rok tini sorojontro khai tini chini bubagrano rang bai paimani, kok bai meche maliya, bolai bo chini bubagrano bekai de khiklai maliya, bubagra kubui leader, je leader thani kubui tongo, phan tongo, kwrwng tongo, gyan tongo, buddhi tongo, khairokma tongo, o leader no paiya kebo. Ang bai tini kwbangma buini dopha rok tamoni sorojontro khlai, newspaper tei si chini borokno sorojontro khlai, chini borokno kaisa hoiran khlaini kaisa bong target choli tongo. Tangkhe Tipra Mothani aat jona MDC borok BJP join khaina nai tongo hwnwi amo operation khe chini borok hoiran khe. Tipra Mothani MDC obo 2000 ni MDC ya, obo rajani MDC, luku bai chongjak MDC. O MDC kebo thangya, o MDC tong, 18 jona tongnai tongnai, nang kha BJP ni MDC no phainai hai se sako. Hai tongla tamo twrwk twrwk. Iko tamo chini MDC kebo thangya. Buini MDC chini aro phainai. Norok just nasing tongdi, buini MLA se Tipra Motha phainai, abo just jora simi nasing tongdi, tang khe abo thansa tongmani bisingtwi, kubui tongmani bisingtwi, chini choba chwng kwplai wngna bagwi joto join nai. Ang bai tamo, tamini newspaper singkhe, Tipra Motha ni aat jona MDC, BJP join khainai. Ha? Obo Tipra Motha ni MDC, obo rajani MDC. Obo 2000 sonni MDC. Tumo jodi kebo Tipra Motha ni MDC thang kai, bomor bahai khe ko, abo kebo si sirikla hai si. Abo lukurok joma rinai. Lukurok joma rinai, ta luku sanmani MDC. Ma agini jug ya. Obo tabuk jug. Obo kwtal generation. Ang bagwi o jora bo chwng belai kheno bui jesa newspaper swi tong abo kunu dino chwng abono khna nangya. Tangkhe newspaper hamya sinai no. Thani jora bo kwbangma newspaper chini leader no deputy CM wngthung, CM wngthung, ano wngthung, Maharaj wngthung, salbar kwrwi newspaper simani. Buphuru le chini bubagrano kaham khlai chini leader Tipra Motha leader no kaham khlai newspaper sikeba. Tabuk kok hai se bongo business Tipra Motha leader ni hamya siyang kai newspaper pori jagya. Gana bong business cholna bagwi borok ma sisinai bole. Gabano khunju ta kandi nang khe chini bubagrani mungwi je kono hamya sikang newspaper a newspaper no khichu khi dai sa. A newspaper chini pore kono dorkar nangya. Je jaga chini bubagrani hamya sikha bole, hamya sakha bole, a jaga boycott wngna hai se kok. Je jaga chini bubagrani hamya sikha, hamya sakha, a jaga boycott ma khlai se. Tangwi chini bubagra chini bagwi choba khlai tongo. Bini bagwi ya. Je leader chini kwmajak tongthaino tikhlainani phaio, bo chini tongthai seknani phaiya. Je leader chwng ok pungyano chwng ok sumui charani phaio, chini chathaino segwi chanani phaiya. Je leader chini khorang pasui yangmano khorang riwi khorang kwplai khlainani phaio, chini khorang kasunani phaiya. Omo hai leader chwng bwswk manwi tong khom khom leader. Aboni bagwi o jorao buini leader kirijak bole Maharaj no. Tangwi bubagra hai giyan gwnang, buddhi gwnang, history bebak bini thani tongo. Proman tam nangba? Soyong proman chini bubagra bwsai tong bwskango. Tei tam proman nangba? Jaga rajani, 184 jon rajani bwtwi thong thong bwsai tongo chini bwskango. Obono proman, tei tam proman nangba? Tripura ni history ni proman. Bebak history chini bubagra sago tongo. Bebak proman chini bubagra sago tongo. Nwng tei tam proman naikho ba? Nwng tini party khaimang khaimang party phegwi je, nwng tini age raja borok tong hinwi nini odhikar kwrwi. Nwng tini raja ha samri kwrwngma nwng o jaga tongo, nwng tini kok sai tongo. Nwng tini age raja borok tong hinwi swnani nini odhikar kwrwi. Tangwi, nono samung khlai hini rikha, nwng khlai maliya. Tini Maharaj tini sori hati tini mama bwsakha, bini bwsano phiyoknani bagwi, bini bwsano mukti rwnani bagwi. Nwng o jaga nwng khatungwi logi rithai si. O jaga nwng o jaga thangwi basa basa leader agio bubagrano tamini sa hwnkhe obo hai khe bengaio. Age raja borok tong, omok somok hinwi beng. Rajani soini kuno dam kwrwi rok hinwi bubagrano bengaio. Khoroksa leader, khoroksa MLA tongo, bumung saliya, norok YouTube ro naikha khe MLA ni basono khna nok sai mano, bumung samani chaglak, chaliya, chaglak, tang khe norok abo khnadi. A je khoroksa MLA bubagrano tamsa. Nongni rajani power ani panchayat chairman songmani dam kwrwi hinwi bo bengwi mano tongo. Hema ang bono hamjago, joliya. Bo bo khoroksa Tiprasa. Bono ang reply na muchungo. Tangwi hwnkhe, tini ang obono sana muchungo, thanai jorao khoroksa takhuk Chennai o bo kwmai tongwi kha. Nogo phainani rang ri bo bebak kwrwi kha. Bono ekdom bo roto roto maliya. Phiyaba bubagrano jebor sahor ka news, bubagra logi logi tweet khaiwi, a cheraini photo riwi tweet khaiwi sara bini je borok koto koto sinijakno bo Chennai o tag khai rikha. A tag khaima logi logi no, tweet khaima logi logi no, sara Chennai gurgui rutugui tikhlai flight khe nok phirok twi phaikha bwle. Abo da nwng Maharaj ni chairman se dam kwrwi sai tongkho. Nwng chairman dam gwnang se nwng mungsa khlai maya. Bubagra le nini chairman soi se dam kwrwi se tini kaya tweet khaima bai se sara dunia rutugui borok tikhlai twi nogo khlai bikhe twi man kai a bubagra power bwswk nwng sai da man. Ngai bubagra le tweet khaima se borok hai khe sobori mano. A borok le Twitter ni meaning se bujiya bo. Twitter tamni se meaning bujiya bo. Hingke obono chwng public tablet no smart. Kokno tongo, "समझदार को बस इशारा ही काफी है, बोलने का ज्यादा जरूरत नहीं।" Hai bwle, "समझदार को बस इशारा ही काफी है।" Bujina na ekbar isara man buji thango. Bai chini bubagra je chini bagwi tam khlai tong, tam khlai tong, chwng nugui tongma lukurok. Tamo luku belai kheno smart. Tamo lukurok tei thokai maliya. Kola gasi tetul gas hinani tei sujuk maliya hai si. Agi hinka. Kola gasi tetul gas ko hinle, tangke reka paito na, gor paito na, latrine paito na himangno. Latrine riwo, latrine chai paio. Latrine khai kwrwi. Haini bwle toilet. Toilet paise ni ka paise. Koi toilet nai tekhne. A toilet chai paita. Rang saka man toilet chable. Amtwi choli bwle agibo. Kintu a jug tabuk kwrwi kha. Tabuk khai bwskango tabuk chwng nuknai. Bubagrani kubui samung bai chwng chini dopha mwthangjaknai. Bubagrani kubui je choba bai chini dopha kwplainai. Abo simi chini swmai tongnai. Je manthai sokthai bebak chwng manai no. Chini manthai chwng manai kebo kasui maya. Chini manthai chwng manai no, chwng kebo kasui maya. Phiyaba tabuk chwng husiar ma tongnai, chwng tabuk alert ma tongnai, je jagao chini bubagrani choban kasuna bai kebo jodi phaikha hwnkhe, bono chwng direct chwng boytok mai kha. Ramchandra Ghat o bubagrani khorang bare chwng tei keboni khorang yachakya, abo chwng swmai ma tangnai. Ramchandra Ghat o bubagrani bade kebo achuk khamlai manya, abo chwng joto swmai ma tangnai. Abo chini bwkhao chwng, abo chini kaisa paithakni chobani kaisa swmai nangnai. Ani bagwi abo kwbangma phainai bwle. Omok somoi ABCD kwbang phainai party. Neta rok phainai. Rang buju buju twi phainai. Tabuk je chini lamani rang chwng mayang tongmani, nokni rang mayang tongmani, regani rang mayang tongmani, batani rang mayang tongmani, a rang joto chini je manthai sokthai tongmani, kaisa jaga joma wngwi tongwijak. A rang tabuk surba asole election gana khe nok nok nogo thangwi tunui nai. Phiyaba phaikha hwnkhe a rang no narwgwi ridi. Tangkhe abo nini manthai se. Tabuk nwng je mayang tongmani, tabuk nwng je obo bono tonwi tongmani, nini je manthai sokthai kasujak tongmani, a jaga thangwi a rang joma wngwijak, surba asole election gana khai buju buju khlai nok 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 gurinai. A borok rok. Phiyaba narwgwi ridi abo nini manthai se, abo buini rang ya. Phiyaba narwkma yagulo vote hingke chwng Maharaja rinai, logi hingke chwng Maharaja rinai, tangke chwng permanent solution nango, tangke chwng Greater Tripura swnamnani nango. Abo chwng kaisa swmai tongnani nangnai. Ta kormochari bongthung, nono tabuk clerk ni head clerk swnamnani nahadi. Abo nini manthai se, nini promotion wngthai se abo. Phiyaba promotion ma yagulo bo vote le chwng Maharaja rinai, logi le chwng Maharaja rinai. Abo simi chini bwkhao chwng kaisa swmai tongna nangnai. Abo public belai kheno smart. Agini bai kola dekhiya bandra nasanachi ei din gese kahin ma sanai se. Agi ba haino bwle mwkhra no thalik phun gai mwkhra rok. Wa thalik masanani ongoi kolik balik mwkhra mwsai ma phun bwle. A din kwrwi kha tabuk. Tabo bebak chini lukurok belai kheno aware wngjak, chini bubagrano chwng joto logi tongo. Ramchandra Ghat o BJP ni bikhi to kwrwi kwrwi, IPFT ni tei kisa misa je tongmani, abo bo tabuk kwrwi wngsuknai, tang khe MLA je bo BJP je sorojontro khlai je block o chalok tongmani, je lukurok hoiran khai tongmani, chini lukurok bebak sika, ta bebak IPFT rok chwng bai jogajog wngwi tongo, borok jotono phaibai sinai, tei o jaga Tipra Motha simi srai srai wngsinai, abo joto chini lukurok tiyar ma tongo.